Naimbang aldaw kada kayo amin ubing. Daytoy ni Teacher Mel ang mga suro iti grade 1 Ilokano wenno Iloko Mother Tongue. Iti adalan tayo itatak at maipanggap iti letra B. Iti uni na kandag nagan wenno balikas nga agrugi iti letra B. Rugyan tayo nga rod iti panagadal. Panagadal iti Ilokano. Letra B. Iti uni na ket B. Ulitin tayo manan. B. B. Balay. Iti balay ket natibker. Balay. B. Bituan. Adu dagiti bituan ita arabii. Bituan. B. Bibig. Iti bibig ket nalabaga. Bibig. B. Buok. Ati dog iti buok niyam. Buok. B. Bukot. Nasakit iti bukot ko. Bukot. Bunang. Natadem iti bunang. Bunang. B. Bayon. Bitbitem dayta bayon. Bayon. Bao. Adu iti bao ijay kanal. Bao. B. Bilit. Iti bilit ket nalagan. Bilit. B. Barukong. Iti barukong ket adda iti babaan iti tenged. Barukong. B. Bayabas. Iti bayabas ket naalsem. Bayabas. B. Bado. Iti bado ket malarosas. Bado. B. Baka. Iti baka ket nalukmeg. Baka. B. Bato. Iti bato ket natangken. Bato. Balanggot. Iti balanggot ket asul. Balanggot. B. Buaya. Iti buaya ket kumagat. Buaya. Banga-banga. Adda iti banga-banga a nakali dagiti tattao. Banga-banga. B. Bula. Iti bula ket nagbukel. Bula. Nalakalaeng nga adalan dagiti letra no kanayon tayo nga basaan, baliksen ken awaten. Daytoy ni Teacher Mel. Bye!